ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni September shata 28 ya shani, hpang jahtum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Ndai lamang hpe shani shagu Myanmar mung ahkying, jahpawt hkying 9 minit 30, mita ben 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, mita ben 16, megahertz 17.73 ni hta, lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Dai ni na lu na shiga ni hta, Hpakan Muklung Sezin mare a maga mi hkran na Shwetun mare hta, Samhkeng SNA dap kawn, nta langai na masha marai lahkawng hpyen lahkawn ai lam galaw nga ai shiga. Hpakan Muklung Wara Zup ninghtawn kata na hkamja magam dap ni hta, tsi sara sara num ni n nga ai majaw, mare masha ni mayak hkrum nga ai shiga. Yuli hku tsin-yam a majaw, yak hkak hkrum ai mare kahtawng na nta tinggaw 1000 jan a matu, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw, Jahka ga kawn, woi awn let n-gu sa du karum na matu lajang nga ai lam. Ndai shiga ni hte rau, hpang jahtum na shiga ni hpe, Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe, tang madun mat na re. Hpakan Muklung Sezin mare a maga mi hkran na, Shwetun mare hta, Samhkeng SNA dap kawn, nta langai na masha marai lahkawng hpyen lahkawn ai lam galaw nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai re. Asak 14 ning a lahta, asak 40 ning lawu na, num la yawng, nta langai kaw na marai lahkawng, nta shagu na hpyi nga ai hte, masha n nga ai nta ni gaw, gumhpraw hte malai shaga bang ra ai re lam, ginra masha langai, Myitkyina News Channel hte tsun ai. စစ်ရေးအင်အား ပြင်ဆင်မဲ့နယ်မြေ အဲ့ဒီမထွက်သေးဘဲနဲ့ ကျန်နေတဲ့အိမ်တွေကို တစ်အိမ်ကို နှစ်ယောက်တောင်းတာ။ အသက် 14 နှစ်အထက် အသက် 40 အောက် အဲ့ဒီအရွယ်တွေကို တစ်အိမ်ကို နှစ်ယောက်နှုန်းတောင်းနေတာ။ တောင်းတဲ့အခါကျတော့ Hpyen n-gun shajin ai hku na, mare kawn n hprawng ai masha ni hpe, nta langai na marai lahkawng hpyi ai re, asak 14 ning na lahta, asak 40 ning lawu na ni hpe hpyi taw ai re, ngai chye ai masha marai mali lawm mat sai, Myen hpyen dap hte Samhkeng ni pawng na wun kat jaw na re da. Dai rim mat ai ni hpe pawda hku le, nta langai na marai lahkawng shaga taw ai re. Ndai September shata laman hta sha, Samhkeng SNA kawn lahkawn mat ai masha 25 a lahta nga sai re lam, Shwetun ginra masha langai tsun ai re. Dai lahkawn la hkrum ai masha ni hpe wun kat jaw na matu, Sagaing Homalin Muklung maga de, Jakli hte woi mat ai hpe chye lu ai rai tim, Gara shara de woi mat ai re hpe gaw, tup hkrak n chye lu ai re. Dai lahkawn la hkrum ai ni hpe, Myen hpyen dap hte Samhkeng SNA ni pawng nna, wun kat jaw na re hte, lam jarit hku nna, nta langai hta gumhpraw lap mun 4 jan hta ai re hpe mung tsun ai re. ရက် 20 သင်တန်းပေးမှာ၊ ရက် 20 သင်တန်းပေးပြီးလို့ရှိရင် ရှမ်းနီအမျိုးသားဆိုရင်တော့ အဲ့ဒီ SNA ကိုထည့်မှာပေါ့၊ စစ်မှုထမ်းဖို့ SNA ကိုထည့်မှာ။ ဗမာတွေ ကျန်တဲ့တိုင်းရင်းသားဆိုရင်တော့ စစ်ကောင်စီကိုထည့်ပေးမှာ။ ခွဲလိုက်မှာပေါ့၊ သင်တန်းပြီးမှခွဲမှာ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီသူတို့ရဲ့လမ်းစရိတ်နဲ့စားစရိတ်ဆိုပြီးတော့ 15000 ကတော့ တစ်အိမ်တက်ဆင်း 15000 ကောက်တယ်။ Shanhte gaw nhtoi 20 ya wun kat jaw na da, wun kat ngut ai hte Samhkeng amyu sha rai yang, SNA kaw magam gun ra na hte, Myen hte kaga amyu sha rai yang gaw, Myen hpyen dap de bang na da, wun kat ngut yang garan na re da, rai tim shanhte na lam jarik hte sha jarik nga na, nta shagu mun 4 jan hkan hta ai. Masha nnan lahkawn la ai hte seng nna, Samhkeng SNA a shiga magam dap na, lit nga ai salang hpe matut mahkai san yu ai shaloi gaw, dai lam ni gaw n teng n man ai re nga nna tsun htai da ai re. အခု ခင်ဗျားတို့မေးခဲ့တဲ့ကိစ္စ ကောလာဟလပဲ ကျွန်တော်လုံးဝမသိသေးဘူး၊ ဟုတ်လည်းမဟုတ်နိုင်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ဘက်က အင်အားသစ်စုဆောင်းတဲ့ကိစ္စတွေ အကုန်လုံးနားထားတယ်။ ဒါတမင်သက်သက် မဟုတ်မမှန်သတင်းဝါဒဖြန့်ချိခဲ့တာဖြစ်လိမ့်မယ်။ Ya nang san ai lam gaw shiga shadam re, ngai sep kawp n chye shi ai, mai ma n mai byin ai, anhte maga na masha nnan mahkawng ai lam ni yawng jahkring da ai re, dai gaw da sang shiga shabrawng ai lam re. Shwetun mare hte Sezin mare lapran hta, Samhkeng SNA, Myen hpyen kawngsi pawng pawng dap ni hte, KIA ni majan laja lana byin wa ai hte, ya aten hta mung, hpyen masa laja lana byin nga ai re. Hpakan Muklum Wara Zup ninghtawn kata na hkamja magam dap ni hta, tsi sara sara num ni n nga ai majaw, mare masha ni mayak hkrum nga ma ai re. Mare kahtawng tsi rung tsi gawk hkan, hkamja dap magam gun ni nga ai shaloi, hkamja lam a matu, hkrat ang ai tsi manu ni hkyam sa wa ai hte, ndai hpang shinggan tsi rung tsi gawk ni hta tsi si ra taw ai majaw, tsi manu laja nna mayak hkrum nga ai lam, Chadu Zup mare masha langai, Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai re. အစိုးရ ဖြစ်နေပါရဲ့တဲ့ကွာ။ နောက် အန်ချီက ချီတလဲကနလောကငါနေရဘူးလား။ စင်ကန်ကျဲရံ စင်ကန်ကျဲခဏနေစီကချောင်းထရံတဲ့။ တနည်းအဆန်တန်တော့ကငါ Myen hpyen dap kawn daru magam zing ngut ai hpang, dai mare ninghtawn kata na hkamja dap magam gun law malawng CDM shang mat ai lam chye lu ai. Hkamja dap magam gun ni n nga ai majaw, ndai hpang de lagut ni gaw, tsi rung tsi gawk ni hkan na arung arai lagu la ai ni nga taw ai hpe, Wara Zup mare masha langai mung ndai zawn tsun htai da ai re. Lagut ni lagu na rai ni hpa n nga sai, dai majaw tsi jaw gawk sin na matu, mare kaw na masha shaga gumhpraw jaw na sin da shangun ai yup ku ni kaw na hkawt pangka shakap da ai ni la mat ai, nga nna tsun htai da ai re. Daru magam zing ngut ai hpang, Wara Zup mare ninghtawn hta sha n-ga, Putau Muklum na mare nkau hta mung, hkamja dap magam gun ni n nga ai majaw, dai ginra maga na mahkum kanu ni gaw, tsan ai shara de tsi si hkam la ra nga ai re. Yu li hku tsin yam a majaw yak hkak hkrum ai mare kahtawng na nta tinggaw 1000 jan a matu, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jahaka kawn woi awn let, n-gu sa du karum na matu lajang nga ai lam na chye lu ai. Tayang Zup mare a Sinpraw hkran maga na mare kahtawng kru hpe n-gu sa du karum lu na matu, shakut galaw nga ai lam, Jahaka salang langai, Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. September shata 7 ya shani hta mung, Sumpra Bum Muklum kata na, yu li hku tsin yam hkrum sha nga ai mare kahtawng na, nta tinggaw 254 a matu, Jahaka kawn malu masha ni karum lai wa sai re. Ya karum sa wa na mare kahtawng hta gaw, nta tinggaw 1000 jan daram nga ai rai nna, dai mare kahtawng ni a matu karum mayu ai ni hku nna, Jahaka de matut mahkai nna mai shang lawm ai lam mung na chye lu ai. Yu li hku tsin yam hpe Mali Zup lahta, Tayang Zup hte Putau ginwang kata na mare kahtawng law law hta hkrum sha nga ai re. Putau Muklum Lungsha Yang mare ninghtawn kata, mare tsi rung tsi jaw gawk ni hta, tsi si lajang ya na sara saranum ni n nga ai majaw, mahkum kanu ni mayak hkrum nga ma ai re. Shawng de Lungsha Yang mare ninghtawn na tsi jaw gawk ni hta, tsi sara saranum ni nga ai rai tim, daru magam zing ai hpang tsi sara saranum ni n du mat sai lam, ginra masha ni tsun ai. Dai majaw, Lungsha Yang mare na mahkum kanu ni gaw, deng 25 jan daram tsan ai Putau de du hkra sa nna, mahkum makawp maga tsi htu ai hte, tsi gawk hta mahkum ap ai ni galaw ra ai hpe tsun ai. Ya aten na gun rai manu hte jaksau manu mana rawt nga ai ten hta, hkrun lam a matu grai yak hkak nga ai lam, Lungsha Yang mare na mahkum kanu Ahkawn gaw, Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Hkum ap na sha nang nga le, ya yang gaw nang Putau hte seng re yang gaw, ndai Lungsha Yang nang gaw su hkan mang nga re na, wora tai ne se yung hkan mang su sha ma ning nga re, tinang ap alo. Ya sa de mahkum kanu ni, ni hkawk nga re yang gaw, yak a le. Dai hte maren, Lungsha Yang mare kawn deng 5 daram tsan ai Tangja mare de na mahkum kanu ni mung, tsi gawk de mahkum ap na matu, deng 40 daram tsan ai Putau de sa ra na re majaw, yak hkak nga ai hpe chye lu ai. Mahkum kanu ni gaw, hkyak hkyak machyi wa yang tsi rung de htaw sa lu na matu, mawdaw nga shangun da mayu ai hte, karum kahtau uhpung ni a matut mahkai hkring dat mung, tawn da mayu ai lam, Tangja mare masha langai hpyi shawn da ai re. Tang mawdaw chyan re ni kalum tum, di re mawdaw chyan re ni nga yang kaw kau manu wai ka htuk sap hkap htuk ai, ngu mayu lai, mahkum kanu ni mang, ye paw di re yang sa ya na matu, dai hkam re ni mung matut mahkai da ya yang kaw kau mai masha ai, ngu dai ni mung hpyi shawn mayu lai. Ai je hpe rai jang e, mahkum kanu ni hpe htaw na gaw, kai aka mala, kai ya kala, kai na la la. Lungsha Yang mare hta masha 4000 jan nga ai rai nna, hpaw mi Ahkawn tsun dan ai hta gaw, mare kata mahkum kanu tsa lam nga ai hpe mung chye lu ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.